Idi napalabas sa tawan limatak ti Baguio City kadagiti daddu mga individual gapo iti pamating agsinsina dagiti agayan ayat kalpasan ti panagsarong karda iti syudad. Naawagan daytoy kas Baguio breakup curse. Ngem agpayso kadi daytoy a pamati. Ala report ni PTV intern Mikey Valverde. Nalatak iti Baguio City a paglinglingayan, pagliwliwaan, ken pagmannamanaan dagiti individual a napaay iti ayat. Nalatak metlaeng a pagpasyaran dagiti agayan ayat. Ngem pudno kadi tinasao pamati dagiti dadduma, ano agpasyar dagiti lovers iti Baguio City, ket addaan iti lunod nga agsina da metlaeng. Akas ko na ti pagsasao walang forever. Nupay kasta iti daytoy a flower shop iti syudad. Arig na saan amarik na tinasaw a pamati. Gaputa adomet dagiti nagpila agim matang ken gumatkatang iti sagot da asabong iti ayayatenda iti biyag. Sigun ken ni Estela Flores, pamati laing dagiti dadduma ti pagsasao gaputa adu dagiti kliyente da a lovers ang mamati iti love is forever. Kasi yan, Valentine, di ba, araw ng mga puso. Oh, lahat sila mga bata rin nagbibigay ng mga bulaklak, bigay nila sa mother nila, lola nila. Napapansin ko may batang bumibili, may mga teenager, mayroon matatanda, mayroon yung mga dalaga, binata, kasi sari-sari kung kanino lang ibibigay. Kadagiti addaan iti kaayan ayat nga umili iti syudad, saan da ang mamati iti Baguio breakup curse. Kasken ni Regiviv, tinasao nga ideya ket nagramot iti maysalaeng nga istorya nga adda iti agayan ayat ang nagsina kalpasan ti makalawas a panagbakasyon da iti syudad. Siguro yung may magjowa na pupunta dito tapos after nilang pumasyal or mag-explore ng Baguio tapos pagbalik na nila sa places nila is magbo-break na daw. Siguro parang ina-apply lang din nila kasi alam nila yung Baguio curse. Sigun met kadagiti dadduma a turista, mind conditioning laeng iti social media ti pasamak. Kaputa ti kapadasan ti dua a lovers, ket saan met mangipasimudaag ang mapasaran met dagiti dadduma. Feeling ko naman wala. Kasi nasa isang relasyon naman yan kung paano nila i-handle. Feeling ko kasi nag-trend siya sa Facebook or sa social media. Kaya yung mga tao is feeling nila meron talaga. Da Michael kiniloven ang nabayagan nga agjowa, namin adudan ang nagsubli-subli iti syudad, ngam saan damet ang nagsina. Impet teng da ati Baguio City ket saksi ti naunday nga ayat ken mangpatibker pay dagiti agayan ayat. Sa akin, hindi. Kasi matagal na kami nagbabagyo. Di pa naman kayo nag-iwalay. 10 years na pero hindi pa kayo nag-iwalay. Itinaga ni Maris de la Cruz, Mikey Valverde, para iti Pambansang TV, iti Baru, Pilipinas.